Siloni jana long auto tempo pen bus ka chetong a hearing tangrak pen ka chingkoya jok indu the prawn kedam. Karbi Longri Abirta mai mate kara tumpen krung saya mai kapido. Dipu Municipal Board kapar luang kangalong non malom dengue ki so phainang bat bom tang. Usuka tumpen MDCA satumaphan bun ke terkewar japhan dustbin kapa jirdam. Aprangsi Abirta kilang rapedora do anaphan kardom bajiriglo kardom. Pini Karbi Longri Abirta ke than pon je bang nilimen Sami Josephine Tisopi. Norar juikha Abirtang tonpen. Jakhongni phainer kebarni ada porphaisir kebra minute thom keba pormalom Dipu dilai 4000 DDS road Lakhijan towar krokthom gache togalong Dipu pen Siloni jan anat kache leng ma diopania bus lapenke auto tempo hiring tangrak pen kache tonga jok innura dema longamat apran kedam. Madhyopania bus registration number AS09 A5113 Dipu ki bang bomhut Lakhijan towar krokthom kache togang len chidalong kapasang kok ihum auto tempo registration number AS09C 1363 bang labang so bus aphiga patong daga jok inura demalong amat apran kedam lapen ke bang plia to ma hiring tangrak pen aring huki so to ma phan tong sikot pen bokajan arogia hospital alongan seke lang jiaphan ponlo. Bokajan police atum Abirta long se adimak longan peli dun pent sai chipre ding ponlo lapena pran kidam ji auto tempo ke vega bangamen sar thetaro sopo karli tang long Abirta ro arongamen sarman killing upper hidipia sor pusi pangthek pon lapen ke areng hu ki so bang ke thom Karbi traditional music school along lokacharli bom jilison terang mirjenging hipi bari timung pia tumhenlo. Jakhongni phainer kebarni Lamding Road kilometer troksi Jensing tisorong along Karbi Longri Abirta mai tumpen krungching sai mate chethan chimuma mai kepe dopon labangso mai kepe dopon atheke 6 schedule to the Constitution of India kaparlo Karbi customary law arona tengpen methang chari chalon aron kapang tang thekjima ronga sara to methang aja kongpen ki claim kedam unjima lahai hu alam chikloi jon pene phong adung thu bhumtiar ni krungching saya mai mate chethan chepere pona mai pe do ponverlo lapuson thak taxi pinile thotta Jensing tisorong Dipu Lamding Road kilometer troksi alongsi maing ni ponlo গতিকে আমাৰ তাত আছে ৰুলছটো আছে একো আছে আইন আছে এই আইন labangso mailong east karamai phu harsingrong hang kachari pona mailong aluhi sar poman penteri pi mai phu ram terang dun mai phu horilomon jigdung kongchun bang dhansing rong hang west karamai phu dhonsing teron chunbang bidya sing terang sonsi bidisaratum Jameson rong hang lapenke kensing kramsa tum chetong dun pen chethan cheperi amai mesen pen pachun pon do pini le thota neletum la 1956 along ke tokpon aronalo long ke tokpon adai areng amukha anda neletum pini chelar pon phrui si mathalo lasi laso melong neletum chelar pon phrui lo lasi laso ka chelar do anason neletum la aret amukha bene adai areng ke energy sainong chonghu chelong chonghu pha ka chonghu bi wo pha ka chonghu arluso ka chonghu longle pene angton ka chonghu da ajajat dopik lasi laso ka chonghu adoramui litum adai areng ke nai go anmala neletum pini laso mailong che praipon lasi Karbi Long adang agambra tumanda pini dopet lasi ladak laso akache prai neletum tok jir pensi ladak council long neletum la non autonomous council agai CM toleram rong hang along se tamen neletum memorandum pajir damji la se hala so memorandum along se la so tok jir long tan neletum che pass ponji la si pini la eletum council penta hemprek
hang piglo lapen organization ason organization ke dam tang da do piglo hemprek ala maputhak ta laso hemprek ke hangalong ta men eletom rong sara tumta ang ton neletum ke khei jipupe party jipupe lapen ke dhorom jipupe lapen ke la nangge garo nangge dimasa nangge lalung nangge naga pulai jipupe neletum ke ang ton 8 tribes atum arong sar tum ke la hemprek ke hangalong ta un an ke aprangar jap dunji pusila dak chiprai pondo Arni rong Karbi rong sarmai kara amhang thege hut nilitum CM sarphan memorandum pidunlo hala so memorandum halangli na chi chakateng pen pinian nang pachun pipilang asina pachun pidap je phansi alangli phanda chuning riponglo hala so nilitum kichu hangdon do je hang hong pharla la pen rong kar ahem rong kera setlong la sobhan nilitum kichu ningri do langli na chi chakanglo sita pinian na pachun pipilang la si alangli phanda chuning dung tung bangke itu tabjin pen nang people je phansi chinuri dun lo lasi media ang da so puthak nilini dun lo la pen ki bang hilang tami nilitum no next tarik bangke August second Saturday bangke taralang solong sidupon po halo so tum di pho taun long tami nilitum taun committee phan isi kipu pondo jala tum tax kirung puthak tami nilitum lang litum han aron kalipin pe latum tax kirung lasin nitum la sopot ke nitum upus lo lasin la chokche pusin tum puda la penala nitum la ana dor ki so tax ki parung pon la bangan nitum CM sar phanda chunur jamji pe memorandum da pidam po lasi la so tax ke general tax ki pinchong ala nitum lasi Delhi tax along sin dak na pangbar Delhi along koson mala so tax dak na pangbar lasi square foot jong si 1500 pulo tang da kumasi piun poloke la sini tum Karbi Longri sarmat ke lake protest lo lapen opus lo nitum ke piune lapen ki pine ya ronda be nitum 60 lo long tok ang da do la sila tok ang do ko bhis tame nitum ha jabardus lake pine pusalang nitum pulo la sini tum bang lake Karbi Longri sarmat ke pipon the ako pipon pe lalo tax puta lang nitum bipon lo property tax samai pinai pu lang samai dak Karbi Anglong ke 62 area long ke property tax kalilo income tax pel property tax sibalo samai menang la phaklo no ke property tax pu ilituma humpurti ke doan la sopen 25% pinai pu la sila sabudak tame 62 long ke tok ang do property tax ta pinai la pen house tax ta pinai pu do la sini tum bangke kai ke banda pubelo la sabudak ke tum pipe apen pide bilong le rong sar don de la bangke Karbi Longri rong salmai mata uniform civil code bangke UCC bang nitum kroin de athe dake ajada jati do isibera dhorom isibera ajati claim nei bu nitum ne dake athe dake 62 area dake ajada jati do la se ajada jati pen dora pet kaya teng si do nei la so uniform civil code bang nitum kroin de Dengu ki so ke Aedes positive nang ke check pensi ki man lapen ke labang so chitim ke hem te bok te rai langbung mate asaba vera langlong pen stami nang chan thek Dipu municipal board ka par luang kang along non malom dengu ki so phainang bat bom tang lo dengu ki so tum Dipu medical college and hospital along se ke chilang bom atum penang an dotang lo lasi dengu ki so pen ka chepe jogji phan ke hem te bok te rai chepa klar pon pen langbung pe do de nang ji lapen ke chepang thir pon ver nang ji Dengu ki so putak Dr. Borsing rong pipen ka pachini pona tengke Dipu municipal board ang kangalong dengu ki so phainang bat bom tanglo lasi hem te bok te rai chapang thire nangji ajo ki sang husitami chitti malan chihing nangji labenke kachong da da tum mate ang tan ke bar tumanta choi ri ki ding ching thang vet nangji kali pulo tangte area king sitame chitti me ke pe check che de ji aphan ari ki ding a choi si ching thang ponangji labenke ki so ga chipe jok ponji aphan Dr. Borsing rong pipen ka pachini pona lamilitum arju poneksina lapen Dipu municipality area angbong kedo atum kadu ko phan kachining rido labang so alam la ke dengu ake so pen ilitum ake so bat piglo la ana ke so la so ke ong munit apranta dam nangkok tahai non amat ke so ke celang tum du piglo lapen labang so at
ake so kelong ike Aedes mosquito ko achitim nage check pena jok labang so achitim ke ili munit si ke pangreng mane man made kusi ke kuala ake so atima hema lo angpen hema dungarai si labang so achitim ke khai labang so achitim ke khai pena jok munit apran ke dami kapre me medo lasi ilitum kaduk aweta labangso akesu pen kachepong raji kulutang te labangso akam ke claim nahi lake source reduction mate asu kepa philong le akam ilitum claim nahi labangso achitim asaw edalang samuji siwet alang long sitame latum ati patinen lapen latung ke hemalu sike duke ong lasi hemalu alang tabalong alang frizanung along alang hai haptai si pematai si ke warvek si aku lang akimi dung thu si lapuson si dut nahi hem pena bahra lang lason pachiti long leda nahi labangso ke tayar banalong alang ilitung la plastik alang bong plastik halung alang lahai along lang padode det lote latum asu philong le lasi pongrai ta chepang thai et chepang thir wet nangdi la pen ke labang ilitum kam chuklem le latum bahara hong ke chonatum pulutang te longpen dong thornai ke object hon la pen ke choi ari ke ding ching choi pen si chonai anon along ki ani ke sopor hud choi in choi che ahudu pulutang te nonolom amolom do odomas pu bojar long ke long amolom ebang long chi hidun pulutang te labang so achitim nang ke chet benta chepong raimi lasi labang so akam la nikep angbong ani wang ta hem alu lapen hem pongrai jongsi chepang theret pulutang te labang so achitim pati longle pulutang te dengue ake so labu masih birde asi rak tumhan nang chuningri nang tum labang so akam nang claim ra ilitum Karbi Long mate dipu pen sitame dengue achitim ake so pen Jepang Rai Long Pukusi nang chuning diri. Karbi Anglong hini district along pen se ke chelang hem ke themu chot la pen ke anong ka thangklong ke Dipu Medical College and Hospital henlo lesilabang so se ke chelang hem along raratum arni wang si suri raratum se ke chelang damatum do lasi se ke chelang damatum penta bun ke teranta ke wartap te derra labang so se ke chelang hem kapang thirwer je phan ke akenang sotpu usuka hamphanga song atum pen matha ponsi jakhong ni phainer kebarni usuka Dipu Regional Committee atum pen patir pi ponsi DMCA chaphan dustbin kapajerdam labangso dustbin kapajerdam hut usuka TDP maipu bibison teron usuka Dipu Regional Committee maipu longchodar be chunbang rahul rongpi DGC unit maipu thengtom tok bietum media korte dum hana tirut Karbi Anglong along se ke chelang hem ning ke thek long ke DMCS tai silo lasi DMCS a hem pang thire nang ji puma thasi usuka Dipu Regional Committee atumpen bun ke war aphan dustbin bajir ponlo lapen se ke chelang aphan ke wang atum do anta bun ke ter ke war tap te dedra dak dustbin along le ke war pen DMCS a hem kapang thir pon e ji aphan usuka maipu bibison teron tumpen chuning ripon tum aphan nali tum hin pen bidi sore pen chenglok jakong hora na pidun pombo besini tum tame ning ka che the labang so dulu ya semet per bangke Karbi Anglong alu bertante sekece lang hem tun bertante labangke Dipu Medical College and Hospital ta isilo se labangso Dipu Medical College and Hospital kai ke ta kang thirben labangso ke rupon thekja phansi nil tuma song hen pen pini bang so Dipu Medical College Authority dum bangke dustbin mate labangso khangra pipaji ponlo lapen chunuri ponlo je Dipu Medical College kai ke ta pangthir ponwer je phan bun pred hem kom hem rai long ta kai ke ta bun pred ke bar bedai phansi nil tun ka dobe solang dora pantame chunuri padi krim lo Pini Abirta pon se kang ton poniglo domi thangmi kardom